Hari Om Shri Ganeshaya Namaha Om Yatah Sarvani Bhutani Pratibhanti Stitani Cha Yatraiva Pasamam Yanti Tasmai Satyatwane Namaha Jnata Jnanam Tatha Jnayam Drashta Darsana Desyabu Karta Hetu Kriya Jasmat Tasmai Jnaptyatwane Namaha Spuranti Sikara Jasmat Ananda Sambare Mano Sarve Sam Jivanam Tasmai Brahmananda Tvane Namaha Brahmananda Tvane Namaha Vedodathim Samunmatya Jnanaratram Samudritam Yena Tasmai Vasishtaya Gurunam Gurave Namaha Vasishtha Bhagavan Ki Jai Sadguru Bhagavan Ki Jai Satchidananda Bhagavan Ki Jai Sabda Brahma Ki Jai Saraswati Maharani Ki Jai Yoga Vasishtha Bhagavan Ki Jai Hari Om Situated to understand all these subtler things. 非常に微細な内容なので、自分の心がより微細な状態になったときに初めてよくわかるものです。今まだ微細な状態にない心だからわかりにくいかもしれないです。This causal body is understood as the presence. この原因体というものは存在として The other example you can understand, 理解されます。 but it is not fully, it will not be fully understood. 別の例を言いますが、もしかしたら全部わからないかも Some しれません。 other examples you can have. See, once what happened, the president had to come to Gangotri. 例えばある President of India. インドの大統領がガンゴートリに来られるということが起きました。 So, the information was given to the state government その and the district 州の government 政府に対して、そしてこの and to the local 市の government. とかその So everything was set all right 通達が来ました。 before 10 days. Before 10 days. 10日前にですね、その全部準備を整 The えなければい police けなかった people were alert. で非常に多くの人たちが Other departments, water department, electricity department, and the cleaning department, medical department, everything, the local management and the temple management, everybody was alert. みんなもうそのYes. この近くのあらゆる行政のあらゆる部分、そしてそのお寺もみんな関係者がもう準備を整えてしっかりと注意深く見張ってました。 But unfortunately, でも残念ながら the program was cancelled. So this news, this information その情報 about the supposed presence of the president 大統領が来るやろう来るかもしれないというその情報に made everything perfect. みんな完璧に
全て整ったんですね。Everybody was alert. みんな本当にもう注意深く。This information or supposed program, その情報 supposed だけで presence その来るであろうというその推定 is だけ known で as causal body. その推定したような状態、これを私たちは原因体と呼ぶと。It has nothing to do, やることは何もない。 but yet it does everything. でも何でもやってしまう。 Yes, the presence would be present. そこに存在するかもしれないから、その Of 可能 course, 性を presence is there somewhere. なので、ある意味そこに存在はあると、存在していると。 So his presence, and suppose that is cancelled, never mind. But he is present in the headquarters, で、例えば in the capital. 訪問自体がキャンセルになったとしても Because of that only the whole government is working. If there is no Prime Minister, there is no President, government fails. 例えば大統領が政府に実際に存在してなかったら当然政府は機能しなくなりますね。 So we have to put some acting Prime Minister or acting President. The Vice President will act as 大 President. 統領が不在の時には代わりとなり、 That presence is never absent. その代理の人がそこで同じ役割を果たしているので、存在自体は決してないという状態にな And ら that ない。 presence does all the activities. そしてその存在があらゆる行動、活動を行うと。 And how he is not affected? じゃあどうやってそれが影響を受けないんでしょう。 If the governor does some wrong, 例えばどこかの州知事が何か間違ったことをすれば、 he will be transferred, or he will be 別の dismissed, ところに or he will 介入 be されるか、 punished. もしくはその But not 別の the ところにさせる president. あの President is never punished. もしくはその罰を受けるけども、大統領はその対象にならない。 So, president's presence 大統領の存在は perennial, it is eternal, it has to be there, and that does 必ずそこ all に the いる必要 activity. がある。そしてそれが全ての活動を行っている。 The president is, here we local government we consider, but the absolute government, that president is ever present. まあ、今話しているのはこの人間界での相対的な Causal body is presence. What is presence? 絶対的 You may call it as you like. 宇宙的なですね。 It, sometimes it is witness, sometimes it is not the witness also. その目撃者。 Because presence, how can presence be the witness? その存在自体であるのに、どうやって存在自体が目撃者になることができるでしょう。 It is beyond witnessing state. それはもう目撃という状態を超えているものであると。 So this is how it is very difficult to understand what is causal body. 難しいんですね。 Is it the sum total of cause and effects? It is beyond it. Beyond it. それを But yet it is identity. Some identity is there. Some identity. 超越してるけれども、そこのアイデンティティも इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ. It is very difficult to understand that state of existence. その So this is how このようにして we find nobody is doer here, nobody is sufferer here, 私たちはここで nobody is 楽 enjoyer. しんでいるもの Sufferer means enjoyer. その苦楽を経験しているもの、それ自体誰でもないと、誰もそれをやっていないと。 Can you say the presence of the president 大統領の存在が will suffer 苦しむと言えますか？ when there will not be any water supply?
例えばその水不 Can 足 you の say? 時に大統領の存在が苦しむと思いますか？ How can you say like this? Because there is no water supply, no electricity supply, 例えば and 水不足、電力が不足 so し the ている。 presence will suffer. でその Can 存 you 在 say so? その Or the presence will enjoy? No, それ何か nothing. 悲しむ苦しむと言えるか It is 何も beyond all 起きない this. それを超えているからと It is just an idea. 概念に過ぎないからそれは This is how is the causal body. これがそのコーザル体原因体のあり方であると Have some understanding. 少しだけ理解すればいいです Be satisfied. それでは If you are not satisfied, I shall tell you next year. So now coming to our point, all these doership or enjoyership of pain and pleasures このすべての苦楽という are welcomed by its own will, by mind itself, by ego itself, by the self itself, whatever you say, it is self-made. すべての苦楽というものはこの心とかエゴとか自己とかどういう名称で呼んでも構いませんけれどもそれ自体がそれ自体のために生み出しているものであるとそして経験しているものである We gave the example of the spider or the cocoon, the caterpillar inside the cocoon. あの It is self-made. 蚕の話とかの繭の話をしましたけれども自分で作った繭という話をしました So now we can say, if you have got problems, 何か問題とか悩みがあるなら it ば is your problem, not mine. You have to solve your problem. If you don't understand, it is your problem. I understand. It is not my problem. 私の問題じゃない Okay. So it has accepted all these so-called bondage, so-called doership and enjoyership by itself. It has been tied up by its own effort, own will, and この苦楽というものを、自分自身の、ものとして受け入れている自分自身の経験としてそれを経験している and these それによって縛られている and these action and reactions, karma or karma phal. 作用と反作用 Yes, are these action and the reactions, they are just like the different trees or different fruits, but the seed is ignorance それら in the それら bottom. の作用反作用それ行動と結果それらに関して言うならば単なる異なる木そして異なる果実であるでもその元となっている種それが無知である Ignorance is the cause of me existing. Yes. 無知が My 私 false が存在してい existence. る原因となっている It is not real existence. 本当の存在私の存在ではなくこの私のその誤った嘘の存在 For the absolute existence, の原因であると無知 there is no その絶対的な存在に対しては no talking. It is only silence. それに関 And して that's why they say there is no absence in it. It is eternal presence. 沈黙しかないそこに不 な在がない bhavo 永 vidyate 続的な asata. 存在
In existence, there is no non-existence. その絶対的な存在の中には不在がない。So don't put any question there. そこ It に is 質 beyond 問を questions. 入れないでください。質問を超えています。 Relatively, we have to understand. 私たちはそれを相対 When 的に presence is there, absence will be there. そこに存在があれば不在があると。 And that absence also, そしてその不在 when we analyze it, we don't find any absence anywhere. よくそれを分析すると、どこにも本当は不在というものはないということがわかります。 I gave you the example. The boy is absent in the class. その例えば、教室で欠席した男の子 It の doesn't 話を mean しました it が is totally absent, it is dead and gone. 欠 It 席を doesn't した mean その so. 時は不在だけれども、その子が完全に死んだとか、 His presence is not seen here in the class. 教室の中にその存在がない。 He will be in playground でも例えば彼は or he will be hiding somewhere もしくはその fishing. ではなく学校の別の部屋にいるかもしれないし、あるいはそのどこかで川で魚釣りを楽しんでるかもしれないし。 So this is how absence is never to be found. なので不在というものは決して見つけられない。 Now he means to say all these are the cause of ignorance これらすべては無知の原因であり、 or effect of ignorance. もしくは無知の影響である。 All these because he doesn't see the truth. なぜならば私たちが真実というものが見えないか Forgetfulness of the truth. ら。 Not remembering the truth. その真理というものが Not being 思い出せない aware of the truth. もしくはそれに気づいてい Not ない seeing the 忘 truth. れている、見えていない、 Not experiencing the その truth. 本当の真理を経験していない。 That is the cause for all these. これがこれらすべてのことの原因となっている。 And you see something. 何か見えますか？ここに。 Yes. That doesn't mean paper is absent. ここに何かが見えているとして、でもこれはそこに Because 紙 you が see these 存在 clumsy していな lines. いというわけではないです。例えばこの That's 紙 why が見えると you して、 forget the そこしか見えてないから paper. 紙のことを忘れちゃっている。 One thing at a time. 一つ When you 一つ see the paper, there is no その lines. 一つずつ When you see the lines, there is no paper. 紙を見ているときには落書きが見えない。落書きを見ているときには紙が見えていない。 So when you see all these relative existences, これは relative これらすべ existence, てのこの相対的な存在 or relative doers, もしくはその相対的なその楽の経験 that 者 means you have forgotten the を absolute. 見るとき、それは絶対的なものを忘れたということを意味します。 That forgetfulness その忘れた状 or 態が、もし ignorance くは無知が is the cause for all these. このすべての原因となっています。 You put the mark absent この不在という on the register, あの attendance register. その例えば出血を取るときにこの子は Why? 欠席したということでちょっとマークをつけますね。 Why and 欠席マークを how? つけるでどうしてつけるでしょう。 Because you don't see the boy そ here, の子がそこに今見えていないからです。 you forgot that he is having fever and lying in the house. でそこで見えていないその子が今家で例えば熱を出して布団で寝ているかもしれないということを忘れている。 Understood? This is how forgetting and remembering, and when you don't see, it is known as absence. でそれのような形にして私たちというものはこの忘れてしまう。で見えないという状態を私たちは不在と呼ぶ。 And because if you make me
appoint me as the advocate of that boy who was absent in the class. もし私をその、欠席した男の子の、例えば、代弁をするものというふうに I 命 will するならば証明しま that しょう。 the late fine or absent fine is wrong. その Absent fine. 例えばその遅刻をしただとかそのいないだと It is wrong. かっていうのが間違っているってことを証明しましょうと。 Oh, class teacher, did you forget? He was present in the house. 例えばそうクラスメイトたちは彼が家に、存在していたってことを忘れてしまったんで He す。 was present on the riverside. その川辺にいたとか、 He was rowing the boat. もしくはそのボートを漕いでたとかいうことを、 He was present in playground. あるいはそのHow can you say he was absent? どうやって彼が不在だと言えるでしょうと。 So anyhow, this is not seeing or forgetting. This is known as ignorance. 忘れてしまう状態、これを無知と呼びます。 Is this same as we forgetting God? Yes, exactly. That is what we are telling. When you forget God, you are. そう今それって神を忘れるのと同じですかとその通りですと。あなたが神を忘れるときにあなたはあなたになる。 Allow the God to sleep in his house. But if we talk about you, when you forget you are Japanese, then only you are a translator. 神様が自分の家で休んでいることを許してあげましょう。例えば日本人であることを忘れたときに、じゃあその時に初めて通訳者という顔が出る。 Can you speak me the truth? Will you not lie? 嘘をついてませんか？ちゃんと真実を言ってくれますか？ Will you? Yes. When you are translating, do you remember I am so and so? 私はあれこれだ日本人だなんとか思い出すかって思い出しません。 So this is how we forget one and remember other. This is 一つ relative. 思い出して一つを忘れる。これが相対性、相対的な現象。 And absolutely, when we forget the world, we remember God. When we remember God, we forget the world. 絶対的に形で言いますと、その神とこの現世俗的なもの、神を忘れるとこの今いる現世的な生活、これを忘れると神がある。 When ignorance is there, 無知がそこにあると、 there is no knowledge. And when knowledge is there, there is no ignorance. で知識がある So 時に simple. はそこには So その simple. 無知 We が have ない。 made it そ complicated. れとても単純であって複雑化しているのは私たちです。 It is your problem. We have already seen it. これは By its own accord, one will, その自 it 分の has 意思によって invited all these miseries like 自分自身の this 意思によって silkworm, このさまざまな嘆き苦しみというものを招いている。 like the silkworm. Silkworm. その蚕のようにですね。 And it is suffering from all these miseries. それらさまざまな嘆きによって苦しんでいる。 He goes on giving examples, not one, so many. さまざまな例をですね、バシスタは述べ続けました。一つでなく次々に。 डिटेल में बोल रहे हैं The- when he forgets this individual being, so called, when it forgets the い absolute, わゆるこの、絶対的なものをですね、この個人の存在が it suffers like the small moth in the fire. Moth, the small butterfly, moth. 火に飛び込んでしまう虫のように苦しむと。 It suffers like
a deer out of the gang, out of the group. その自分のグループから外れてしまったということ It から suffers like fish out of water. その水から離れた魚のよう Many に more 死んでしまう examples. し He goes on giving 様々なそのような苦 the しみの状態の例を出しています。 examples for 世界 suffering. 的なものを忘れることによる苦しみです。 They suffer like many more examples he gives. They suffer like a person believing on his deadly enemy and makes friendship with him. 例えばその That means the world is enemy and you are making friendship with it. その例えばまるで本当は自分をよく思っていない敵と自分がこう友達になろうとしているようなものであると、この現世の世界が本当は敵なのにそこと自分は仲良くしようとしているような状態であると。 Or when you are wounded by many bullets or arrows, how do you suffer? From all sides. 例えばその自分が Like あ that, らゆる方向からこう it 矢 suffers. が刺さってしまったような状態になった、もしくはその何かしらのその攻撃を受けて自分の全身のあらゆる方向から傷を負ってしまったような時、どういう苦しみが生じますか？ And when a person is looted completely, あるいは he suffers like that. This fellow, ignorant fellow, suffers. Oh, everything is lost. Everything is looted by the dacoits. 例えばその全てのものを奪われてしまったというふうに感じる時も、非常にそこに Many 苦 people し go み、 to depression. 多くの Oh, その everything is そこで taken 失うようになった away. りとか、 I have 全て奪われて nothing しま to ったみたい eat. に悲しんでしまいます。 I have nothing to wear. Oh, my house is under fire. 私の家が例えば What shall I do? どうしましょう。私のものが Instead な of ってしまった。 putting water, I go and break my head and weep. 水で入って消そうとする代わりにこう泣きながら自分で How can it be helpful? それが何の役に立つでしょう。 We don't know the remedy. We know it, but we don't do it. 私たちはよく解決策とか分か We ってる do けども something else. やらなくて別の無意味なことをしてしまう。 This is how the ignorant person gets bewildered, gets 愚か者が騙されてしま deluded, ったり勘違いをしてしまう。 and these are the cause for suffering. それが苦しみの原因である。 He says, "O Ram, please save yourself ラーマよ、どうか自分で自分を守り from なさい all these と彼は言いました。 ocean of miseries." このさまざまな嘆き苦しみの海から Tvayeva atmana bandhu atmayeva ripura atmana. You have made yourself to be your own enemy. あなたは自分自身を自分の敵にしてしまいました。 Now you have to make yourself your friend. 今度は自分自身を自分の友とする必要があります。 What I say sometimes, 私がよく言うことは、 you may cheat the whole world. あなたはこの全世界をこういうふうに見るべきです。 You will be succeeded. You will have success. You can cheat the whole world. そのように見れる。 But when you cheat yourself, でも今度自分自身を見るとき、 nobody can save you. 誰もあなたを助けることができなくなります。 Don't cheat yourself. 自分自身を Be at least sincere to 少な yourself. くとも自分自身に対して正直でありなさい。 Maybe sorry for others. Inwardly you should be sincere. Outwardly you can show everybody. Go and cheat the whole world. 世界中を騙してもいいです。 But don't cheat でも自 yourself. 分自身を騙してはいけません。 You should be sincere inwardly. 少なくとも What 内側 are で you? は You 正 must 直で understand. ある必要があります。あなたが何
何なのか、 What are you そ doing? れを理解する必要。 What are you あ thinking? なたが何を What are you 何を考えて speaking? るか、何を話してるか。 It should coincide with each other. Your thought, speech and deed, it should coincide with each other. You should not be a cheater to yourself. 自分の思っていること、口で話している言葉、そして行動として行っている行為、この3つがちゃんとお互いに、整合性が取れている必要がありますと、自分の内側においては正直である必要があります。3つにおいて。In true sense, we should be selfish. 深い意味で言うならば、こう自分本当の意味での自分のご主義でありなさいと、自分のためにやりなさいと。You should save yourself by yourself. 自分によって自分を守りなさい。This is what, in the end, Vasishtha advises Ram, "O Ram, don't fall into this miseries of ocean of miseries." このようにしてバシッタはラーマに提言をしましたとは、この嘆き苦しみの海に自分が落ちてはいけませんよと。So now there are two questions. 今度 What are they? 2つの問題があります。何でしょうか。 Why are you sitting silently? Ask some questions. なんで Break your head. なんで静かに座ってる Then んです break か。 your 頭を teeth also. バッ You have to shout. としている He cannot be unsincere to the world. Sometimes we play drama. Sometimes. I will tell you how I play drama. Anyhow, two questions are there. でもここにとにかく2つの問題があります。 One question, who is suffering? まず1つは誰が苦しんでいるか。 And the other is もう1つ how は to get out of it. どうやってそこから抜け出すか。 First is most difficult. その1つ目の方がより難しいです。 Mind is suffering. Yes, I will say yes to anything. Yes. あなたは苦しいことありますか。はい、私は。 Hell it Lord. Yes. Yes, my Lord. Yes. 私は常にイエスと答えます。 Relatively yes. 相対的に言って、はい。 Truly speaking, 本当のことを言うと、 truly speaking, there is nobody suffering. 苦しんでいる人なんてどこにもいません。 This is always we should have many views. Why, how. どうしてどうやってっていうことをさまざまな観点から見る必要があります。 We should use the video camera. このビデオカメラを使うべきでしょう。 If you take only one snap, こう you will 写 get 真一枚 one だけ angle ワンショットに vision. すると、その角度からその後ろだけを撮 That り is ます。 not enough. それは十分ではない。 It is right as well as wrong. それは正しい面もあり、間違っている From 面もある。 other angle it is wrong. 別の角度から見れば From 間違 this ってい angle る。 it is こっ right. ちの角度から見れば正しい。 This is how we have to see こ all のようにして around. 私たちは周りのものすべてを見るべきです。 There is no sufferer only when you have a all-round vision. この全体像が見えているときには苦しみというものは存在しません。 Or else there are sufferers. そうでなければ苦しみが存在します。 Who is suffering then? 誰が苦しんでいるでしょう There か。 will be two sufferers. 二人が苦しんでいる人がいる。 One, this entangled so-called identity which is from relative point of view. この一つはこの相対的な観点から見たこのいわゆるアイデンティティとしての私。 And from absolute point of view, そして there is no sufferer. 絶対的な観点から見ると、苦しんでいるものはいない。 The idea suffers. 概念が苦しんでいるに過ぎない。 The idea
suffers. 概念が苦しんでいる。 How it どうやっ is, て how it suffers. どうやって概念が苦しむのか。 See, now I will suffer in myself. 例えば今私は自分の内側で苦しみます。 Will you see? 見たいですか？This is called self-suffering. Sometimes we cut our tongue, isn't it? So it is called self-suffering. それがもう自己苦しみと言います。 Sometimes we strike against たまに壁にぶつかったり the wall, or while walking we 歩 slip いて down. 滑って転んでとか。 Who is the cause? You, because of そうあなた自身です。 your unawareness, you そう slept あなたが途中で and you suffer. それで自分で苦しみ。 So, from all these sense, you are cause for your suffering, and you are so-called you are. そのような意味からあなた自身がこのすべての苦しみを生んでいるし、そしてあなたがこうそのようにあなたである。 You are an idea, あなたはただの概念なんです。 and when one idea clashes against the other idea, just as one hand is でそして一つの概念が別の概念 suffer the other hand, one hand is beating the other hand, それはこう then there is pain. そしてここに概念の痛みがある。 This is how when one idea is obstructed by the other idea, that is known as suffering. 一つの概念が別の概念によって妨害されるとき、そこに苦しみが生まれる。 Now could you follow? This is the root cause of suffering. これが苦しみという原因、根っことなっているものです。 So what is the solution? じゃあ解決はどこにあ What る is the remedy? それはどうやってどの薬で治せるでしょう。 Medicine? それ何か Create 薬局にあるの薬なのか。 one kind of thoughts. それはある一定 Let the not 思考です。 clash against each other. それぞれがお互いにこうぶつかり合わないようにしましょう。 That is known as willpower. それを意志力と呼びます。 Willpower. I will go to Gangotri. 私はガンゴットリに行きたい。 One wish, one thought. 一つの意志、 How it suffers. そのように No, there is rain. 思い、そして苦しみが立て Thought is to go to Gangotri. そのガンゴットリ行くっていう And the other thought is created. No, I cannot. It is raining. 雨が降ってるからできないという別の Oh, there is some forecast. There will be storm. 天気予報で嵐が来る。 Maybe there will be some snowfall in Gangotri. ガンゴットリで雪が降ってるかもしれない。 Maybe there was snowfall in Badri and Kedar yesterday. Today there may be snowfall in Gangotri. I will not go. 昨日はケダラート、バドリナートで雪が降ったからもしかしたら今日 So many opposite thoughts we create. 一つの思考に対して And 様々な the 反対の思考が働く。 Thought I shall go to Gangotri is suffering. それによってその Yes, 思っている思考がそこで苦しんでしまうと。様々な If you have one thought, 一つの思考をあなたが持ったとして、 I will go. 私は行く。 Nobody can obstruct it. そうすると誰にもあなたを妨害することはできません。 It is the truth. It is the experience of many. これは真実であるし、多くの人の体験でもあります。 This is known as willpower. それが、意志力と呼ばれるものです。 Shall I tell you a story?
お話を一つ例え話しましょう。 how willpower works. どうやってこの意志力が機能するか。 So you should create only supporting thoughts to one thought or one thought only. あなたは一つの思考だけに絞るべきである。もしくはその一つの思考に対していろいろとその支援 That する is 思考だけを known するである。 Sat Sankalp. それをサッタサン Sat カルパと Sankalp. 呼びます。 Whatever you think, it has to manifest. あなたが考えているこ It とは has to take a 必ず form 現象化す and る a 必要があると name. 形と名前を持つ That is known as manifesting. それがこれが具現化する状態と言いますが、 I ate the fire. 私は火を食べました。 Magic. Nothing happens really. You can eat also. You thought it is a wonder. Nothing happens. Nothing happens. This is known as willpower or one thought. それを意志力とか一つだけの思考というふうに呼びます。 Gurudev used to say, グルデーブはよくこのように言っていました。 a man of willpower can raise the Himalaya and throw it in Pacific Ocean. 意志の強い男は Nothing can obstruct him. それを海に投げ出す投げ込むことができますと。できないことは何もないです。 Such is the power of willpower. それぐらい意志 Will, 力の本来の one 力はすごい pointed ことです。 will, 一点だけに絞った意志で。 and that is really speaking the will of the absolute or the universal will. それは Whatever it thinks, it appears to be. それはつまり絶対的なものの意志であり、この宇宙的な意志であると、あらゆる形で This 意 is- 志した通りに現れると。 This is known as manifestation of the world. それがこの世のその、現れ方というふうに呼びます。 Now come to the story. 現象 Once what happened, ある時、 Swami Sivanand Maharaj used to come to Gangotri and he used to rest here. スワミ・チダナンダ寺がそのこちらにいらして、Swamiji was there in Rishikesh ashram and he got the information that so much damage is there in the 大きな被 ashram. 害があったと、アシュラムの大きな被害があったという情報を得られました。 I also got the information from Gangotri, but I have not seen it. 私は自分の目ではそれを I was 見ていませ here, んでした。 Swamiji was in Rishikesh. そして Both of us got the information. There is so much disaster. 情報を得たんです。 Ashram has so much damage. そのアシュラムの大きな被害を受けたと。 So Swamiji そうするとこちら sent の a 寺は person ある人を送ってきました。 with a letter. そのお手紙 That の will be メッ the セージャー quickest method. そのできるだけ早くですね、これに関して。 The person comes with me, comes その人 to は me 私の元に来て、 with the letter. そのお手紙を持って、 Premananda Swamiji, you have to proceed to Gangotri プレマナンダさん as soon as できるだ possible. け早くガンゴットリに向かってください。 Now and here. もう Don't 今 delay. すぐみたいな。 Don't 遅 delay. れないようにしてください。 And give me the report. そして私 What に has その happened? 報告をしてください。何が起きたのかと。 Take a camera そのカメラを持ってきて、 and have some snaps. そして写 from 真を many 何度か撮って angles. きてください。さまざまな角度から。 And if you have got the video, take the video. もしビデオカメラ And あれば then 動画として撮ってください give me all the information as soon as で possible. きるだけ早くすべての情報を私にください。 It was 11 o'clock night 夜 when の that 11時 person でしてその reaches メッセンジャーが通って reaches here. So night I could not. Next morning I planned to その夜に go 行く to ことができなかった Gangotri. ので、翌朝ガンゴトリ行こう。 early morning. その
I had another Guru Bhai, Swami Raghavanandji. He was also here with me. I asked Swamiji, both of us will go to Gangotri tomorrow. But it was not possible. Not possible. Because since 3 days it was raining torrentially and continuously since 3 days. There were about 20 landslides. The road was completely damaged. No communication. No vehicles are going this side. Nothing. Beyond Uttarakashi, no communication. How to go? It is about 100 kilometers from here. I asked some of my known taximan to come as early as possible, and he said, Swamiji, there is no way to go to Gangotri. Why are you forcing me? I said, as long as we can go, please help me. So he came, and up to say 10 kilometers we went. Then there was a big landslide. Many people have died there. The mountain is broken and all those mud and all those stones and trees, it is becoming all of a sudden and wash away. 2 bulldozers were thrown into Ganga. Many people have died. And it was about 30 to 40 meters long. That road was completely gone. We both were there, Swamiji and myself, my friend, Raghavanji and myself. It was drizzling. And I said, Swamiji, let anything happen. We shall go other side. By walk, by somehow.